Bueno, aquí tenemos un 2012 Civic GX. Estos son natural gas. Y pues la persona lo había llevado a otros lugares porque tenía misfire en el cilindro 2 y 3. Y pues ya le habían cambiado, como pueden ver, uno, dos, tres coils. Le habían cambiado los inyectores, no sé si uno o dos. Y pues prácticamente estos inyectores, según las personas, me decía que vale como $400 cada uno. Y habían cambiado también lo que es el throttle body. Este es el throttle body del carro, el que tiene ahorita puesto, el que ya le habían cambiado antes. Es un throttle body usado, pero la falla persistió. Creo que hasta la batería me comentaba que había cambiado. O sea, ya después de gastar un buen suma de dinero, lo trajo con nosotros y pues empezamos a chequear, porque estos carros son muy comunes. En el caso de los Hondas es bien común que estos carros las válvulas, como pueden ver aquí está para ajustar el blade, estas válvulas se apretan. Entonces la mayoría empiezan a cambiar coils, que es bien común también que se arruinen cuando el carro tiene misfire, pero pocos son los que conocen de que también se pueden ajustar las válvulas. Y ya cuando empezamos nosotros a chequear a ver si el motor estaba bien, notamos que en el 3 no tenía la presión para hacer el examen al block, y fuimos a las válvulas y chequeamos que definitivamente las válvulas estaban bien apretadas y eso no hacía que la válvula sellara. Y ya después de todo eso, ajustamos todas las válvulas una por una, las de exhaust y las de intake, y al parecer eso va a ser todo. Bueno, aquí ya está el carro nuevamente ya todo armado. Se ajustaron las válvulas como habíamos comentado y pues se escucha muy bien. Lo fuimos a manejar y ya no tiene ninguna falla en ningún cilindro. Al parecer todo está trabajando bien. Ya le pusimos unas cuantas millas y pues lo que antes parecía tal vez que pudiera haber sido el motor, que tal vez le habían recomendado y que eh, el cliente estaba un poquito decepcionado, al parecer ya está todo trabajando como debe ser. Ahí lo está, se escucha bien, bajo aceleración se escucha muy bien. Entonces yo pienso que esto sería todo en este Honda Civic 2010, creo que es, Natural Gas.